зовут Валерина Кустова. Сегодня с вами буду я размовлять. Нагадываю, что наши размовы, она же цивляются дякуючи правооборонной организации «Хьюман Константа». «Хьюман Константа» запускает цикл интерактивных ток-шоу «Беларусь. Люди. COVID-19». И, власно кажучи, вот представники так само интерактивно с нами присутствуют. Первое задание, первый ток – «Выборы белорусы коронавирус». Власно кажучи, про то, что отбывается с правами человека в Беларуси теперь, в передвыборчую кампанию, что в углу за всем этим робить, кто чьи правы порушает, как с этим змагаться, правда про Беларусь сегодня. Представлю наших гостей. Это Илья Добротвор, политтехнолог и координатор сбору подписов по Республике Беларусь штаба Валерия Таскала. Юрий Губаревич, экс-кандидат в кандидаты на посаду президента Республики Беларусь, старшиня Руху за свободу. И наш эксперт, правооборонца Владимир Лапкович. Вельми приемно всех вас бачить. Дякую, что знайшли час. И у Россия в Огуле присут, все ведают, 15 сотню. Утешуся, что трапил еще с нами. Так само хочу подякать глядачам, которые будут долучаться до нас, потому что у нас интерактивная размова. И уже ведаю, есть на ее навык запыты. Одразу попереджу, что можете писать свои питания в чат, шановные глядачи, альбо наприканцы размовы, коли у нас останется час, вы будете иметь мощность их озвучить. Так само некоторые питания до нас пришли уже. У нас, надеюсь, коли не будет техничных проблем, будет отбываться рестрим этой размовы на простовый эфир у Ютубе и Фейсбуку, а так само после будет запись, который будет выкладен на пляцовки, на социальные сетки «Хьюман Константа» у Тимлику. Формат нашей размовы – это година размовы. Прошу одразу гостей максимально зрозумелой мовой, потому что различиваем эту размову, этот ток до прогляду наиболее широкой аудитории, может быть, частково навод не заангажеванной у политику настолько, насколько наши гости еще. Размова будет по блоках тематичных, тому можно не отхиляйтесь от питания, какие я буду задавать. Так, надеюсь, ток наш отрывается пленным. Начинаем. Первое мое питание, бодай зверну до господара Губаревича, как до инициатора и старальника петиции по переносе выборов. Так разумею, что тема ковиду, она ключевая в вашей компании, власно кажучи, вы спынили на вот поездки с компанией Праймерис и не смогли кончатково вызначиться с кандидатом так само, бо безпекой людей были заклопочены. Гэтая ситуация, коронавирус, сколько людей подтримали вашу петицию про перенос выборов в связи с эпидемиологической ситуацией? Сколько подписов вы собрали и чему было принято именно такое решение, сделать акцент на это? Ну, решение было видовочное, оно напрошивалось с первых дней кампании, потому что как раз таки призначение даты выборов отбылось в травне, у самый там период росту эпидемии, и навод, коли верить официальным даденным, еще далеко было до того плата, якое декларуется зараз, ну и зараз невядома, ці мы прошли проз гэта, и ці мы наближаемся до снижения. Продиктовано решение было передусім безпекой людей и сборщиков подписов и самих подписантов. Мы были перекананы, и наступным это подтвердилось, что подписы по кватерах фактично люди не ставили, ибо связывали это с небезпекой отримать заражение. И я думаю, что упустили белорусы тут уникальную мощность, отклавши выборы, провести их наприкінці года уже после эпидемии, но без Александра Лукашенко. Бо, як відомо, термин ягоних повномоцтв офіційно заканчивается 6 листопада, и 7-го он был уже был звичайним пенсіонером, мусив би з'їхати зі своїх гэтых палаців, а керував би країною, виконуючи обов'язки прем'єр-міністр. Но в даденной ситуации мы маем выборы все ровно не отмененные, не перенесенные. И питание о том, что
Нават сёння вось падчас гэтай эпідэміі Александр Лукашэнка дэманструе і ранейшае сваё стаўленне да здароўя і жыццяў і бяспекі суграмадзян, як і падчас правядзення парада альбо розных суботнікаў, ён не клапоціцца пра тое, што чарговыя сотні, а то і тысячы людзей могуць захварэць, патрапіць у лякарні. Ну, падобнае стаўленне характэрна для яго, таму што ён разумее, што трэба вельмі хутка пераабірацца, пажадана да канца лета, покуль ёсць магчымасць маніпуляваць у тым ліку і выбарчым працэсам праз эпідэмію. Я думаю, што ўзнікнуць праблемы не толькі з подпісамі, але яшчэ падчас назірання, кантролю на выбарчых участках. Бо восемь гэта акрамя эпідэміі, гэта яшчэ складаная сітуацыя з эканомікай, і явна, што рэжым гэта не перажыве. То есть тут трэба перабрацца, паставіць кропку і надалей мець 5 гадоў такіх адносна легітымных ці легітымных вачах рэжыма, каб кіраваць Беларусь. Я таксама буду ўвесь час апеляваць да панятку рэальныя лічбы. Колькі людзей вас падтрымала ў гэтай петыцыі, хочацца пачуць рэальныя лічбы таксама. Ну, рэальныя лічбы можна казаць пра некалькі тысячаў, якія падпісаліся ў інтэрнэт на платформе, якія мы стваралі па петыцыі, і таксама парадка тысячы ці болей на тых пікетах, якія мы праводзілі. Бо тут мы не ставілі мэту гнацца за колькасцю, і зноў мы бы супярэчылі самі сабе, калі выставлялі бы велізарную колькасць пікетаў і казалі бы пра небяспеку, тым самым пашыраючы гэту небяспеку. Ну, больш важная была інфармацыйная кампанія, я лічу, што мы яе дасягнулі, бо і той же самы пікет каля Міністэрства аховы здароўя, гэта ізноў такі быў такі выразная дэкларацыя нязгоды з тым, што адбываецца ў Беларусі і адсутнасцю празрыстай інфармацыі пра сітуацыю з каранавірусам. Перад тым, як скіраваць сваё пытанне да Ілі, хачу яшчэ маленькае ўдакладненне. Ці вашыя планы на кандыдацтва ў прэзідэнты змяніліся, калі б не было эпідэміі? То бок, вашы намаганні былі скіраваны тады ў тым кірунку. А так атрымліваецца, што вы ахвяравалі сваімі амбіцыямі, так, сваімі планамі для людзей. Што тут праўда? Я б казаў тут пра некалькі фактараў, якія паўплывалі на прыняцце такога рашэння, і не толькі эпідэмія, бо гэта пытанне бяспекі, але і адсутнасць вынікаў працэдуры праймерыз адзінага кандыдата. І як мы бачым зараз, наяўнасць полутора дзясяткаў кандыдатаў дазваляюць Лукашэнку абсалютна спакойна маніпуляваць на выбарчым полі. Моцныя аднакіруюцца ў турмы, спойлеры пройдуць адсеў па рэгістрацыі вот гэтых сваіх фэйкавых подпісаў і патрапяць выбарчы бюлетэнь. Тобто выбіраць ёсць чаго, і ось перанос выбару – это таксама быў бы адказ на пытанне, што выбары трэба праводзіць без Лукашэнкі і без надання ему такіх магчымасцей. Дзякуй. Пытанне да Ілі. Як вам здаецца, ці ўвогуле на сённяшні момант гэта актуальнае пытанне пра перанос выбару, ці ўжо не? І як эпідэмія паўплывала на вашу кампанію, на працу вашага штабу? Ну, я хачу казаць, што ў прынцыпе зараз гэта пытанне ўжо не актуальна, бо ўжо частка кандыдатаў, у тым ліку і Валерій Цыпкала, падалі дакументы ў ЦВК, ўжо подпісы развезены, то бок, ну, мы прайшлі гэты этап, і ён застаўся негдзе там. В мінулым гэта, ну, вельмі добры вопыт. Тое, што як бы складаная была кампанія ў умовах каранавіруса, так, бо частка актывістаў, ну, гэта былі выпадкі на самым старце, у нас былі вплоць да каардынатара раёна тыя, хто захварэлі ковідам, але кантакты былі абмежаваны, і падчас кампаніі на дадзены момант, як бы можна казаць, што пакуль здесь і сейчас ніхто ў нас, дзякуй Богу, не захварэл. Ну, из тех, кто активно працавал на пикетах, активно працавал с людьми. Эта кампанія показала так, что квартирники, яны отошли на другий план. И вот эта хваля людей по пикетах просто такая, на самом речь, нечеканная. И нечеканный был достатково выник, бо мы различивали собрать каля 120 тысяч подписов, в принципе, і такой каманды працуючая. У нас была задзейснічана амаль, ну, большая частка каманды. Для мяне, як для палітэхнолага, было цікава, што напэўна,
звичайно, 20% групи працює з тих, хто подають заяви. Але зараз було наоборот, тобто 20% посвідчення, це ті, ну, які ми не віддали, які люди відмовились по яким причинам там своїх особистих, це, ну, звичайна практика. І зібрати більш там, ну, коли взяти там ті підписи, які залишилися там, які збиралися в останній день, там, до останнього часу можливого праці пікетів, то там можна казати каля 230 тисяч підписів у підтримку Валерія Цепкала. Я лічу, що це вельми файний винік. І він показав, що можна, в принципі, працювати в будь-яких умовах. І для політика, для політика, менавіта чим горші умови, тим більше він показав себе, що він витримав цю кампанію і вийшов. С еще большим вариантом, мы не различили на такую подпись. Вернемся. Вы кажете, что актуальность переноса выборов уже не истотна, але эпидемия никуда не зникла. Чи вы избираетесь с уликом того, что зараз отбывается у всех хворых, навык статистика официальных, так или, допустим, я не прикладно, актуальная. Яким чином это будет уплывать на дальнейший тяг агитации, встречи с людьми? Ну, безумовно, мы принимаем все медичные махчинные меры, які принадлежують не політиками, а врачами. Да? Тобто ми слухаємо в першу чергу лікарей, а не політиків, які там дають свої заяви, ісходя із їх політичної вигоди. Тому, навіть під час збору підписів, ми видавали всім маски, ми видавали всім сродки оборони, перчатки, тобто штаб цим забезпечив. Але ось тут питання правов чоловіка. Ми не обмежовували наших активістів, і кожен активіст вибирав для себе сам, чи він носить маску, чи він хоче це робити, чи він не хоче. От по тому, що я глядав, теж ви бачите по тим, хто стояли в пікетах. Хтось був у маски, хтось був без. І це я лічу вполне нормальова ситуація. Ага. Ілля, переб'ю вас на кон нормальовості ситуації. Тобто, отримується чоловік, який стоїть у пікеті, він відказує ж не тільки за себе, да? Він відказує за тих, хто йде до його ставити в ці підписи. Тобто, відказує з самих кандидатів і самих сябров ініціативних груп, штабов. Чи є ця політична відказність за людей? Чи ви її на себе берете? Мы зробили все, каб на, ну, и в этом бачно, ну, поспехово зробили все, каб наши сябры инициативной группы не захворели и так само не стали переносчиками для тех, кто подписывался. Тобок и ручек было достатково, и люди приходили, подписывались со своими ручками. Кто-то ходил хоть не в химзащите, это его право. Але кто-то был без маски и подписывался, подходил. Ходил просто. И это так само его право. Вот. Ну, быть, наши сборщики, они были, в принципе, они были у масках и у пельчатках працавали, и так само стояла сродка гения, и отпрацовывали ручки. Вот. Некоторые листы мы потом не сдали, просто тому, что яны от этих сродков как бы имели такой вот, ну, где-то пролилось что-то, и такой вот, ну, такой вид не вельми файный, працовный, так скажем, листы подписные. Ну, частка под дождем сбиралась, мы так само эти подписные листы не задавали. Да, у Владимира у меня питание. Як вам здається, як юрист, як знавцу виборчого права, який приймав удел у шматликих міжнародних місіях і надзіраннях, координатора кампанії «Правоборонці за свободні вибори» від весни, як тепер складається ситуація? Наскільки епідемія впливає на порушення прав чоловіка? Чи виконуються всі ті міри, які мусить виконувати і влада, і кандидати зі свого боку у дочиненні до своїх виборів? Дякую, великий. Я справді, це вельми важливе питання, і хотів би крихо нашу дискусію у цей бок
разгорнуть. В першую чергу хочу отзначить то, что мы не были, наша компания, мы не были настолько радикальны и не пропоновывали переносить выборы, потому что для этого в принципе нема никаких правовых подстав. Але мы пропоновывали ЦВК еще за месяц до даты выборов, пропоновывали певные заходы, у тым ліку і юридичне, для того, каб максимально мінімізаваць наступствы пандемії. Гэта і інший формат збору подпісаў, дазваляць людзям падпісвацца дистанційна, гэта і онлайн-праца выбарчых камісіяў, гэта і, в принципі, іншая працэдура організації датэрмінового голосування. Там было шмат-шмат пропанов, але, на жаль, конечно, Центральная выборчая комиссия их не прислухалася, и мы маем то, что мы маем. И тут, конечно, есть шмат разных показчиков, которые кажут об тем, то, что, на жаль, менавіта за ситуации с COVID мы назираем великую, так скажем, эрозию и великие порушения правов человека, менавіта, которые обгрунтовываются питаннями пандемии. И это, коли казать чисто про выборы, то это ситуация с прозрыстостью. Потому что шмат какие процедуры, они, саправды, на жаль, не являются такими прозрыстыми. Мы бачили, что фактично формование территориальных выборчих комиссий, участковых выборчих комиссий, шмат у чим было, мело закрытый характер. Назиральники не могли присутствовать на этих поседжениях. А те поседжения, которые отбывались в режиме онлайн, зачастую они не отповедали никаким потребованиям для того, как можно было компенсовать непосредственную отсутность там назиральника. Тому это процедуры, на жаль, застались для нас закрытые. Ну и самое истотное то, что мы назираем зараз, это уже не тычется на вопрос выборов, как выборчая процедура, але тычется политичная ситуация в Беларуси, это то, что доступ до правосудия, то сами суды стали фактично закрытые. Мы назираем суды в режиме скайпа, где фактично у людей отсутствующая махчимость не только, скажем, у глядачов, а у самих, скажем, людей, которые проходят эту процедуру, такую форму административного процесса, у них отсутствующая махчимость выказывать свои меркования, предъявлять доказы, находятся адвокаты. Ну и фактично мы назираем, коли на вот формальная судовая процедура, якая у нас гарантована, менавіта со спасылкой на безпеку от эпидемии, абсолютно находится под ударом. И на вот такой доступ до правосудия, конечно, безумовно выкликает у нас великие занепокоенность, потому что это стало уже системой, и когда им бачно, что им это подобается уладам, и когда такое протягнется, то, конечно, мы можем иметь абсолютно закрытые, в принципе, судовые процессы. Это то, что тычется и криминальных справ, ту ситуацию, которую мы разбираем. Владимир, почекайте. По-перше, у меня техничная просьба, тогда до инших удельников выключить микрофоны, опрошу Владимира, как бы не было перешкодов, а по-другому, хотелось бы конкретики больше, так, бо мы все это будем разбирать поступово. Да. Первый пункт, який вы сказали, что вы ЦВК внесли пропановы, как лепше гэтыя выборы проводить, каб улічваліся правы грамадзянаў, каб была бяспека. Агучце, можа быць, самыя яркія, самыя важныя моманты на ваше меркаванне, каб магчыма, вось у нас прысутнічае і представник штаба Валерия Цапкала и керовник Руху за свободу, и гэты ток будет выкладены пасля на пляцовке, смогут побачить іншие кандидаты. Что треба уличить, чего притримливаться, что у наших магчимостях теперь, принамсі? Хорошо, поговорим про минулое, хотя оно уже, в принципе, нас мало актуально, потому что уже, скажем, вернуться до наших пропонов не магчима, потому что мы маем процедуру, якую уже маем. Не-не, мы поговорим про будущее, что это можно взять при агитационных встречах, так? В первую чергу, то, что тычется ситуации со сбором подписов. Конечно, мы,
калі бы наши прапановы были пачуты, то мы лічылі неабходным дазволіць людям дистанцыйна на розных платформах и розных системах. И гэта вельмі просто зрабіць. Напрыклад, давайте звернемся до ситуации, калі была онлайн перапіс насельніцтва, якую проводили в 2019 годзе ўлады. И гэта абсолютно дазваляе организовать сбор подписок дистанцыйна, там, где люди сами заполнять эти подписные листы, сами их передают, и это все робится в электронном варианте. Это бы абсолютно позбегло бы того моменту непосредственного контакта выборщиков и сборщиков подписок. Это, конечно, пошло на корысть, та ситуация, которая есть сейчас, потому что мы бачим политический вздым громадства. Конечно, онлайн подписи, оно бы этот вздым не давало, но это, скажем, уже питание да политтехнолога, у нас тут ён только один, я не политтехнолог. Тому то, что тычется питання... Это первый пункт, что еще? Да, другим пункт, это сапраўды онлайн паседжання органов, которые формуют комиссии, или непосредственно самих комиссий, но але яны повинны отповедать тем потребованиям, которые закладены у законодавства о правах назиральников, что они имеют право обозревать, потому что они должны обозревать весь процесс, иметь возможность задавать питания, старшине комиссии назирать всю процедуру поседжения, то, скажем, фактично присутствовать на поседжении. Другий момент, который мы решили необходимым сделать, это, и мы это пропоновали, это обмежевать дотерминовое голосование. Ну, ясная справа, что это у нас святое, на это никто не может спокуситься. И самое главное, что мы пропоновывали максимально повеличить максимумности по час агитации. Это значит поставить как мага больше места для проведения агитации, где можно было бы на открытом поветре проводить агитационные мероприятия. Мы бачим зараз, например, что это уличено наоборот. Например, зараз улады, местовые органы улады, бо это их компетенция, выдают постановы о месте, где дозволена агитация, место, где дозволено размещение агитационной продукции. И калі нават их поравновывать с 2015 годом, это минулые президентские выборы, разов в 5 скоротилась колькость места. То есть фактично магчимости для проведения в уличной агитации наоборот зменшились. Их фактически немагчыма будзе праводить, потому что места вельмі-вельмі мало. Например, в Фрунзенском районе ранее таких мест было больше 20, на данный момент оно одно. На весь Фрунзенский район, в котором живет там для 400 тысяч выборщиков. Одно место, где можно проводить пикеты за кандидатов, и оно абсолютно незручно. Ці можем мы сказать, что по сутности обмежаваные правы самих кандидатов на полновартостную кампанию в этом разе? Ну, я думаю, что эта кампания настолько цікавая, это вельми великая размова, чем обмежаваные правы. Я думаю, то, что право на место для агитации не самое истотное, в чем их правы были порушены. Тому, что, скажем, настолько без формального выканання нават сваіх прававых нормаў кампаніяў не было. А мы сапраўды назіраем з 2008 года і дагэтуль назіралі в розных фарматах. Канешна, настолькі, скажам, прававой, такой бесправнай, без увогуле кампаніі, в якой ніякай нават фармальная законная процедура не выконывается, на жаль, не было, да. Ну, коли казать про агитацию, то она будет вельми-вельми обмежевана. Еще неведомо, який будет формат выступов по телебачению кандидатов, але, ну, скажем, то, чего улады больше всего боятся, это массовых мероприемств. И яны максимально зробили все, как это магчимости для проведения массовых мероприемств, особливо у Менску, яны были максимально обмежеваны. Вот это, коли казать про, в тем лику, они, конечно, это тлумачат ковидом, что так само, скажем, частка нашей сегодняшней гутарки, тема. Коли треба пройти адвокату, дабы барыть ковид, коли треба северинцу передачку ковид, а коли суд, то окей. А ты можете вы привести еще некие свои, может быть, конкретные приклады злоуживания уладой
вось гэтай матывацыі ковідам, калі былі забаронены некія кампаніі альбо сустрэчы, альбо гэта ўвогуле перашкодзіла ў зборы подпісаў за тое, што вы збіралі юрас. Это уже до Юрася, пробачьте, так? Так. В принципе, вся эта кампания проходит на самом деле под знаком коронавирусной инфекции, и уплыв на ее достатково высокий, тут приклады уже приводились, и дякую правоборонцам, которые мониторят эту ситуацию. В политическом плане, конечно, как я могу только повториться, это давало бы уникальную возможность объединять граждан Беларуси вокруг идеи переноса выборов. Но амбиции политические, они, конечно, шмат у кого продиктованы иншими некими внутренними там мотивациями, внешними мотивациями. Тому мы имеем такую велизарную количество кандидатов, которые различаются на протяг борьбы, хотя видовочно, что в даденных умовах у Александра Лукашенко заявились и додатковые максимости для тиску. Кроме ковид, он абсолютно не соромеющийся, змагается с оппонентами про возбуждение криминальных справ. И тут идет поступовое вырубание самых мощных и самых небеспечных командов. Я думаю, что на самом деле выборчий список будет сформован с тех, кто уявляет наименьшую небеспеку, кто альбо уже на сегодня является лояльным до действующего президента, альбо просто не будет створать проблему на этапе агитации. То, есть, то что мы будем иметь на переде вот эти полторы месяца кампании. Тут одно сподевание, конечно, на громадство. Громадство у нас обуджается, тут треба отдать належное. Коронавирусная инфекция сгуляла тут не опошнюю роль. И, может быть, не столько продиктовала поводины традиционной оппозиции, тех оппонентов, которые на сегодня открыто там удельничают в выборчей кампании, але и тех граждан, которые ранее не были заважены в неких протестных акциях, мероприятиях. И в том лику я бы сказал, что коронавирусная инфекция поплывала и на позиции некоторых силовиков и представников там чиновничьего аппарата. Бо как раз в ситуации с коронавирусом, он не разбирает людей, до якого политического лагеря они належат. И однолькова могут терпеть свояки и тех, кто занимает высокие посады, и тех, кто находится в оппозиции. И поводины Александра Лукашенко абсолютно бездумные, неуважливые, можно сказать, да, в отношениях до людей, и они говорят тем же самым и чиновенству, и силовикам, что в ситуации, когда вы и ваши семьи окажетесь у складаных варунках, там, ці з вірусам звязаных, ці, може бути, нейких інших гарантий ад гэтай держави, ад гэтай державної системи ви не отримаєте ніякі. Ви потрібні тільки зараз, поки виконуєте свої функції, ну, а надалі, коли ви перестанете їх виконувати, вас просто викинуть на узбочину, як викидують з тих, хто пам'ять про тих, скажімо, хто помер, або тих, хто захворів, просто не беруть у лікарні, не роблять їм тести, бо система інакше перегрузиться, і статистика буде не настільки радужна, як на сьогодні вона виглядає. Ось це все і дало певний штуршок протестним настроям, які можуть бути перспективи підтримані, як я вже казав, і силовиками, і часткою виконавчого апарату. Тут для Олександра Лукашенка якраз таки епідемія дала, зробила удар у відказ. Все правильно я разумею, что на ваше меркование то, что как бы, статистики занижаются и по сутности робится уражение, что вирусу нема, наоборот, адмовно добьется на выниках голосования, на рейтингах, ну, то есть, я наверное, погоршу. Ну, в данной ситуации треба казать, что насельництво все больше и больше отримливает информацию не из официальных границ, яким все меньше и меньше доверяют, а из незалежных, тех же самых телеграм-каналов, там, навод не стільки з традиційних опозиційних сайтів, бо бачимо росту впливу такої неподконтрольних криніців інформації, на які немагчимо натиснути праз Міністерства інформації. Де це телеграм-канали, це різного кшталту чати, в тим ліку навод дворові, домові, де ось я зі здивленням назираю, там, де ми створали чати у Першомайському районі для обміркування локальних проблем, і люди завжди казали, ніякої політики, ось нам тут треба добрая вода, например, там, дорогу не
проклали про наш сквер. Зараз яны першые говорят, где тут можно записаться у комиссии, а кто подпишется за меня там на назираниях и так далее. Вот. Тут настрои на самом деле кардинальным чином меняются. И питание в том, что навод сегодняшняя реакция на затримание тих, ну, того ж Лосика, який, як кажуть, адміністратор нескольких буйніших пабліків, це і знову така спроба превентивного удару по громадству. Я думаю, що якраз тут підконтрольності велізарної не буде, і режим уже проіграє, і то, що міняються настрої, все більше і більше людей розуміють, що нещо в країні не так, і вони повинні в цьому дійничати, ну, так само спровокувала інфекція коронавірусною. Коронавируса, потому что люди начали шукать альтернативную информацию и находили больше-меньше нечто правдивое как раз-таки на незалежных сторонках. Ось, ну, это отказ на питание. Угу. Вот до нас Карина пиша, что я чула про ситуацию, связанную с парадом в Москве. Как наших военных войсковцев отправляли в Москве, выявилось, что у некоторых коронавирус. Новых дослали, такая же ситуация. Потом примусили тих, хто хворий, здоровий, стати у один шерах, каб послужити. Це справді велика небезпека. У мене питання, далі ті, так як ви кажете, що хто хоче носить маску, хто не хоче, не носить маску у штабі, у команді, коли з'являється, наприклад, один хворий. Усі контакти першого узровню, це паралізує працю штаба, отримлюється, ці ви чарівники? Ні, ну це не паралізує, бо у нас чоловік, який відчуває, що у нього є некий, ну, кепсько себе відчуває, і він не приходить на штаб. Ось, при этом сами, ну, як ми з вами розмовляємо, і часто людей може удільничати в команді так само з тим же інструментами, які зараз є, той же Zoom. Мені ось, я просто слухав Юрася, і все це нагадувало, що я це вже чув. Все це, от це вже ж було, це було в 6-му році, це було в 1-му. От громадство узбуждається білоруське. Ніяк не узбудиться, ніяк у нього фініша нема. Але коронавірус, ми чому в штабі ми не подымали? Коли ви зауважили, наш кандидат виступає без пов'язки, бо він отримує дистанцію соціальну, тобто в будь-якому випадку він не підходить, как, ну, він на... бо вести компанію масків... Ілля, я вас переб'ю на кон дистанції. У ланцюгу солідарності, які організували правоцентристи, у тим ліку Рух за свободу, який став у підтримку, спадар Валерій Цапкало підходив без маски, тиснув руку у всьому шерегу, як кінозорка. Це виглядало суперемоційно і пригоже, і я думаю, що файний політтехнолог це придумав, але це була, як би сказав у своїх інтерв'ю, Юрась Бубаревич попросту зброя, ён рабіўся пераможчыкам гэтага вірусу, калі хоць адзін чалавек у гэтым шэрагу быў хворы. Слухайце, ну мы настроены насамрэч пазітывна. Я разумею, што вось ёсць людзі, якія ўсё хаваюць, што-то хаваюць там коронавірус, ой, як у нас всё кепска, всё плохо, всё плохо, всё плохо. Мы ставімся всё-такі са знаком плюс. Все-таки белорусы, на мой погляд, хочут, яны стомились от оппозиции в формате поховальной команды, якая бегает и кричит, что конец света граде, конец, ну и все, не приходит, не приходится, зараз режим паде. Да мы все это чули уже, ну, стомились сами рядовые шаранговые активисты, стомились громадство, чему нема такой подтримки, в принципе, оппозиции. Хлопцы, давайте изменять повестку, давайте казать об тым, что саправды цікавить народ. Тобак казаць о тым, што о чым размаўляюць людзі. Да, магчыма, коронавірус є, да, магчыма, некая частка можа памерець. Але казаць, калі мы кажам пра карантын ці перенос выбараў, ці гэта з'яўляецца для беларусаў такой вось, ну, моцнай, ну, што яны все хочуць, каб там был карантын ці был перенос выбараў. Я хачу казаць, што не. Карантину относится вельми, ну, разумеючи нашу державу, разумеючи все, да, что вот происходит у нас в стране,
у меня питання, що такого не було раніше? Було. 101 раз було. І людей хватали. Я нагадаю, 25 сакавіка, коли площа Якуба Колоса зачиняли. Все це було, все ми це бачили. Ось, но ось зараз наша компанія собрала людей в більшій частці неполітичних, які не були догетуль в політиці. Одрознені від наших, так скажем, я б не назвав їх опонентів, які йдуть, які, на жаль, знаходяться за кратами зараз. Вони жили в некій іншій Білорусі, де не кидали людей за крати. Наш штаб прекрасно уявляє себе. Ми не штаб розових ельфів. Ми уявляємо речеїсність. Ми уявляємо те, що є. І тому ми діємо в тих умовах, в умовах сучасності. Не живем негде там в минулом, разом с Зеноном, там узгадывая 94-й год. Мы живем в 2020-м годе. Есть умовы працы, складанные умовы. В принципе, Александр Лукашенко ничего нового не зарабил. Як он вел компании догетуль? Ну, крыху почал криминальные справы узбуждать уже посередине. Напевно, я меркую, что наступным разом следователь будет находиться уже одразу в ЦВК и как бы одразу брать тех кандидатов, которые принесут со своими как бы списком инициативных групп, пропрацовывать их. Ну, потому что неведомо, Илья, что еще. Я думаю, треба дать возможность отказать Юрасю на закид от штаба нерыжовых эльфов, которые... Може бути, навіть не до решти вірить у ковід, але вірить у позитив. Ну, в принципі, мені тут нема на що відказувати. Тут життя, звичайно, розставляє акценти, коли ось вся неружовість закінчується там на першому допиті у кабінеті слідчого. Ну, я думаю, що якраз таки Ілля не той чоловік, який першиню з цим сутикається, тому, напевно, він вірить, не вірить то, що говорить. Ну, не хотелось бы, конечно, проверять это на практике. Тут небезпека, какая тычется каждого удельника выборчего процессу, за выключением тех, кто уже играет загодя отведенную роль. Ось, у нас есть полторы месяца напереди кампании, как поглядеть, кто какую роль играет, ну и уже будем ближе до 9-го. Может, сможем давать докладные оценки. Дякую. Питання да, у Владимира. До нас прийшло в чат, і ми в будь-якому разі хотіли про це порозмовляти. Як ви оцінюєте ризику того, що дякуючи, чи на жаль, праз COVID ЦВК відмовить міжнародним назиральникам? І ці вугли є ризика, що місцеве назирання так само буде обмежовано по цій причині. Але так само в зв'язку з цим питання, ці міжнародні назиральники захочуть і зможуть, які возвістки, поїхати до нас у нашу ситуацію таку медичну, Владимир? Да, дякую, велике запитання. По-перше, що дотично міжнародного назирання. Раніше, в час минулих кампаній, влади відправляли запрошення до такого назирання одразу після початку виборчої кампанії. Тобто, умовно кажучи, коли ми беремо президентські вибори, то з моменту постанови Палати представників про призначення виборів президента Республіки Білорусь. Тобто, коли б ми були в ситуації вже нормальної кампанії, які були раніше, то ось, умовно кажучи, 8 травня були призначені вибори. Ну, от після 9 травня, 10-го, 11 травня по лінії МЗС повинно було вже пойти запрошення місії ОБСЄ накерувати своїх назиральників. Бо там у ОБСЄ так само є свій протокол, як вони розгортують цю місію. В першу чергу вони приїжджають технічна місія, яка рихтує аналітику для будущої великої місії, яка рихтує логістику, пляцовки і так далі для приїзду всієї місії. Після цього розгортується штаб, розгортуються довготермінові назиральники і в самому кінці приїжджають короткотермінові назиральники. Так ось, довготермінові приїжджають, справді, з моменту реєстрації кандидатів, але догетель робиться вся основна праця. Як я веду, на даний момент ще нема навіть запрошення місії ОБСЄ. Намісник міністра замежних справ Білорусі Кравченка вел там учора, типа завшора, боюсь помилиться, перемовы с миссией ОБСЕ об
форматі приїзду. І тут ви, Валерина, вельми правильно і слушно вже, в принципі, задаючи мені питання, на їх самі вже і відказали, те, що я хочу сказати. Проблеми два моменти. Перше, те, що не створені умови для того, щоб місія повновартісна в Білорусь приїхала, тому що запрошення приходить вельми запозно. І другий момент – це те, що країни, які виходять в ОБСЄ і накеровують своїх людей в цю міжнародну місію в країну назирання в Білорусь, вони знаходяться в ситуації карантину. І ставлення у них до Білорусі як до країни, яка вельми нехайно змагається з коронавірусом. Тобто вони розуміють небезпеку і лічать її вельми реальний, у одрозні навіть від некоторих наших там штабів, політиків, вони лічать цю небезпеку реальний, що їх там громадяне можуть бути інфіковані в Білорусі просто через контакт. І тому, як я ведаю, велика більшість країн Євразвяза, вони відмовились представляти своїх удільників у міжнародну місію в Білорусі. Тому місія в Білорусі, і тут я прогнозую, я не ведаю этого докладно, я прогнозую, что у нас не будет полновартостной миссии международного назирания ОБСЕ, мы не будем иметь великую команду долготерминовых назиральников, я думаю, что мы вовсе не будем иметь долготерминовых назиральников, которые будут размеркованы по регионах, мы тем больше не будем иметь великую колькость и вовсе никого, кто погодится ехать в короткотерминовое назирание, потому что для назиральника ОБСЕ, так само, когда они делают эту миссию, без контакта с людьми немогчимо. Они не могут без прямого контакта с выборщиками, с уладой, с выборщими комиссиями, с выборщими штабами. Это миссия бессенсовна. Тому мой прогноз, что будет маленькая, скороченная, наглядальная миссия в выгляде такого кортима, штаба, там до 5-7 человек, но это, скажем так само, ну, домыслы и размовы с некоторыми нашими международными партнерами, которые имеют дочинение до міжнародного назирання. Зрозуміло. Тому я думаю, що не буде у нас місії. Да. Давайте зараз ще більш тезісно поговоримо не про міжнародних, а про своїх білоруських. Так? Ведаю, що вже комісії упорядковані, по-моєму, збільшого. Чи є ніякі так само реальні лічби, які відсоток людей туди зареєстрували, незалежних, так? Які подавалися, і які, яка їх довгулі кількість особу? Мы с вами разговариваем, а тут как раз мои коллеги дослали первый вариант, я его еще не читал, тому я не веду отказа на ваше задание. Давайте разом, это премьера. Ведаю только то, что, что процент проходимости, то вот колькость людей, яких оппозиция, ну, вовсе громадство незалежное, назовем так, бо зараз это уже шире, не только политические субъекты, делеговала у комиссии значительно меньше, навык, чем это было ранее. Там мы имеем ситуацию такого, ну, я не хочу выкрасывать слово разгрома, но ситуацию, когда контроль за комиссиями находится целиком у местовой администрации, ну, у Лады, назовем ее так. А широко. Лишь бы можете назвать? Не могу назвать лічби, могу назвати лічби, може бути, коли передадим слово комусь іншому, наприкінці нашої розмови, щоб я мог поглядіти той матеріал, який колеги дослали. Але я прогнозую, я так само цього не ведаю, бо поки що є постанова ЦВК, яка не обмежовує назиральників в можливості назирати під час голосування, як до термінового, так і голосування в день виборів. Ну, окрім того, що вони повинні бути забезпечені сродками індивідуальної оборони, ну, масками. Это не проблема, але я прогнозую, и что, вельми боюсь этого, что мы отрымаем обмежевальную колькость назиральников, которые могут присутствовать на выборчем участке. Так само под прикрытием ковида. Ваш прогноз почули, у нас не так шмат часу, мне еще хочется задать несколько питаний до наших гостей, и до Юрася, и до Ильи, и, махчима, застанется час на питание глядачов наших. Юрась, теперь вы засяродились аккуратно на деятельности на подрыхтовце назиральников. Чем вот это
цяперашняя сітуацыя адрозніваецца ад усіх іншых папярэдніх гадоў. І што вы кажаце, што трэба ведаць гэтым людзям? Зараз вельмі шмат неабыякавых людзей, якія хочуць стаць назіральнікамі, якія, можа быць, не былі ні разу. Вось яны да вас прыходзяць, вы з імі кантактуеце, камунікуеце, і што вы кажаце, што ад іх трэба, што яны мусіць рабіць і як яны мусіць абараніць свае правы, каб таксама ў гэтай сітуацыі неяк не заразіцца. Ну там маскі, там дэзінфектары, это зразумела, там адлегласці, як усім лічыць гэтыя бюлетэні і гэтак далей. Такое пытанне. Тут два асноўных фактара для гэтай выбарчай кампаніі. Тое, што насамрэч узрасла грамадская актыўнасць, з'явіліся людзі, якія самастойна шукаюць, як ім паўдзельнічаць у выбарчым працэсе. У камісіях на папярэднім этапе зараз падчас назірання. І запыт на удзел назірання досыць высокі. Другі момант тое, што прэзідэнцкія выбары адрозніваюць папярэдніх парламенцкіх ці мясцовых, гэта якраз такі пра змену ўлады. І калі мы казалі пра актыўнае назіранне на мясцовых ці парламенцкіх выбараў, так, нашы назіральнікі, тут я кажу пра кампанію права выбара, актывістаў руху за свабоду, выявлялі безліч фактаў фальсіфікацыі яўкі той же самай, альбо там непразрыстага падліку, накручвання лічбаў пратаколах і гэтак далей. Но прадстаўнікі камісіі, можна сказаць, адкрыта смяяліся ім твар, бо яны разумелі, што незалежна ад таго, як будзе сфармаваны мінскі гарсавет, ці нават калі парламент патрапіць там 30% ці болей апазіцыі, пакаранне яны не панясуць. А зараз перад гэтымі старшынямі камісіі і тымі, хто фальсіфікуе ў участковых камісіях, стаіць пытанне, што ж будзе з імі 10 жніўня. А можа быць, 10 жніўня ўжо будзе іншая ўлада, і тады трэба будзе адказваць за конкретно фальсификации по 192 артикуле криминального кодекса. Отказность никто не отменял. И мы будем про это нагадывать каждый раз. То есть наше послание до тех, кто сегодня в выборчих комиссиях. Не фальсификуйте, не порушайте закон. Это ж вельми просто. Дейничать по поводу закона. Але якое ваше пасланне да людзей? Вы зараз нас глядзяць некалькі дзясяткаў чалавек. Потым паглядзіце гэты запіс яшчэ больш. Вось хто хоча стаць назіральнікам? Што б вы сказалі? Што ім чакаць? Чаго чакаць? Для людзей не бойцеся і будзьце актыўнымі. Бо зараз ёсць унікальная магчымасць у рамках ізноў такі закона, без нейкіх там несанкцыянаваных акцыяў ці нечага іншага, чым запалохвае ўлада. Просто атрымаўшы статус назіральніка, прымусіць камісіі сумленна падлічыць галасы, не фальсіфікаваць пратаколы. Ну, дзеля гэтага трэба аб'ядноўвацца, атрымліваць статус гэты, рэгістравацца, прыходзіць на выбарчыя ўчасткі і быць актыўнымі. Гэта дастаткова проста. Сітуацыя з ковідам, канешне, яна можа ўнесці свае карэктывы, но ізноў гэта пытанне да ўлады забяспечыць магчымасць для працы назіральніка. Нехай гэта, калі там маленькія памяшканні, назіральнік можа сядзець і наводдаль, абы толькі бачыў, хто ўваходзіць у памяшканне і якая была рэальная яўка. Іншыя могуць быць унутры, каб бачыць, наколькі там быў кіп бюлетэня ў скрыні ці не быў кіп бюлетэня. Заўсёды, калі ёсць жаданне, можна забяспечыць. Дякую вялікі. У мяне зараз просьба тады да ўсіх адказваць літаральна на 30 секунд, бо у нас засталося не так шмат часу, пытанне яшчэ ёсць. Вы, Ілля, былі назіральнікам пры галасаванні ў калодзішах, калі ўжо была эпідэмія. Ці былі нейкія адрозненні, ці вы неяк сябе абаранялі, ці былі на месцы нейкія спецыфікі ў сувязі з эпідэміяй, як праходзілі гэтыя выбары, гэтыя галасаванні? Ну, гэта была вообще цікавая сітуацыя, калі, в прынцыпе, датэрміновае галасаванне, там было, па-моему, я ўжо не памятаю, 6 чалавек. Хвіліну пастараюся укласціся. Так, то бок гэта такая, можа быць, улада спрабавала такую новую тактыку, але всё зрабіла выязное, і то бок ці вось хутчэй за ўсё ці змогуць назіральнікі, в якім ці паехаць сябрамі камісіі, да прыкладу, в адной машыне. Сябры камісіі адразу скажуць не, бо коронавірус, едзьце там, бягіце за машыны ці ідзіце пешам. Вось. І асноўны, то есть, ну, і дзень галасавання ім таксама не цікава, был там прагаласаваў там 3 чалавекі, ці, ну, такія лічбы вельмі маленькія былі. А што з гэтым рабіць? У вас былі нейкія варыянты, нейкія шляхі? Ну, што вот трэба, пакуль ещё ёсць час, трэба, ну, як мінімум, каб было некалькі чалавек з машынамі,
І коли ми кажемо назирання серйозним, то, то бок, ну, це три машини на кожний участок. Чи зможемо ми це виконати? Ні, хоче за все. Бо тому штаб Валерія Цепкала і сам Валерій Вільямович казав об цьому, ми відмовилися від назирання. І тут є два представника, яким ми довіряємо, то бок і весна, і право вибору. Я міркую, що вони на достатково професійному зрівні зроблять назирання. І з нашого боку ми хочемо зробити все, щоб у них було що назирати. Тобто ми будемо, коли нас зареєструють, вести активну агітаційну кампанію. Владимир, я думаю, ви вже там поглядели лічби, і мені було вельми цікаво послухати виніки, упершиню, які прогучать у ефіри, що у нас по кількості зареєстрованих незалежних сябров комісій. 21 чалавек, тобок, і гэта в 5 разоў менш, чым было на папярэдніх прэзідэнцкіх выбараў. Лічба, якая атрымліваецца 0,009 ад агульнага складу сябраў УВК. А чаму? Мы... Не рэгіструюць, баяцца? Ці людзей мала падалося? Якая з гэтых прычынаў? Не, ну мы зараз назіралі іншую сітуацыю. Мы назіралі зараз наадварот, што асабліва гэта было бачна в Менску, што вылучалось людзей значна больш, чым раней. Асабліва з шляхам збору подпісаў грамадзян. Праблема, сітуацыя вельмі простая. Не мае значэння, як ты вылучыўся. Ад партыі, там, БНФ, ад руху за свабоду, ці ад грамадзян. Ёсць спіс людзей, якія патрапяць. І гэта правераныя таварышы, которые давно в гэтым удзельнічаюць. Всё астатняе гэта просто не мае ніякага значэння. Нема сакрэтнага шляха, які трэба выкрасаць і в камісію дуже дакладна патрапіш. Таму мене крыху здзіўляла, калі некаторыя выбарчыя штабы казалі, то, што вы звертаючись до старой позиции, до политической партии, вы просто не ведали, как туда тратить, а зараз мы вам покажем. Ну, вот, в принципе... Дякую, усе зрозуміло. У мене тоді питання до усіх удельників, я маю на увазі гостей. Хоча мені здавалося, що це так відовочно, але тепер уже так не виглядає. Чи ви справді вірите і у існування коронавірусу, і чи ви користаєтеся сродками безпеки у повсякденному житті? Перед усім я да Іллі гэта накіровую питання, бо гэта шмат так само каже і про ставлення до гэтай епідемії штабу, так, кандидата. Ну, коли вы бачили подачу в ЦВК, мы носили маски, в том лику я, ну, ты, кто сопровождал Валерия Цепкала, так само ты, кто працавал с людьми, ну, просто как бы у нас робили в маске, и приходили у нас в штабе, ну, фактично, ты, кто хочет, ты находишь в масках, те, кто не хочет, то есть ты не ходишь в масках. І ми нікого не примушаємо, бо наша кампанія, гэта кампанія демократична і вольна, це справді демократична. Ми нікого, як починаю там в коментарах, там не опускаємо, да, просто тому, що ми, нам гэта чалавек не падабаецца. У нас справді демократична кампанія. І хто хоче, тот, я ще раз повторюся, тот носить. Все, ми почули. Дякую великі. Я ще хотів казати, що ми нікому не забороняли йти, тобто не забороняємо йти подавати в виборчі комісії. Ми одразу казали, а тим, чим це скончиться. Ну, хочете пройти этот квест, подать там заявление, коли ласка. Так само с назиральниками. Кто с нашей команды хочет идти назирать, коли мы перенакировываем на право выбора, ти на весну даем контакты, уже ну просто эти люди взаимодействуют. То есть мы все, кто тут присутствует, идем параллельно, мы идем в одном накірунку, але параллельными курсами. Нам нема чего делить на самом деле. Питання до Юрася. Як ви лічите, чи адказність за все, що відбувається тільки на владі, чи все ж таки є політична адказність і кандидатів, і лідерів опозиції, які закликають туди чи в інше місце прийти і підтримати ту чи іншу ідею? Ну, хочу за здоров'я громадян, маю це на увазі.
Так, хочу сказать одразу, что до існування этой эпидемии я ставлюся вельми серьезно. Я переконаний, что ты кроки, которые делают белорусские влады, они абсолютно недостатковые. Тут велизарная подяка белорусскому громадству, которое самоорганизуется. Ну и особисто я во всех публичных местах, на тих мероприемствах, которые мы организовывали, завсёды використовывал сродки безпеки. Это и маска, это пальчатки. Конечно, со спекой это все робить все тяжее и тяжее, но маски как минимум обовязковые. Ну, альбо не проводить мероприемства, бо они зараз якраз той период, коли ніхто уже не може провести легальное мероприемство. И, до речі, ідея з чергами, это так само один з тих варіантів, які ми пропрацьовували разом з колегами, коли казали, що ну, людям все ж таки треба ніяк вийти, продемонструвати свою масовість, свою незгоду. И стандартная форма митинга как раз тут больше небезопасная. А вот черга до пикету, где каждый заховывал отлеглостью 1,5 метра от наступного, ну, пожадано и переважно так и было. В принципе, оно продемонстрировало, что можно и в умовах коронавируса проводить массовые мероприятия, которые будут наглядно визуально. Дякую вялікі. Апошнее пытанне да Владзіміра, прашу адказаць у 30 секунд. Пытанне з чату ад Лерка Люстэрка. Як змагацца з тым, калі назіральнікаў прымусяць назіраць онлайн? Ці з гэтым магчыма што-то зрабіць? Первые 10 секунд я хочу поправиться. Оказывается, не 21, а 6. Вот что значит читать на коленке. 21 было в минулом годе, 6 в этом. Тому это как раз показывает в углу такой полный провал, скажем, полный разгром при вылучении в комиссии. Что на то питание, которое прозвучало в чате? Я не ведаю, как змагаться, я не буду давать, пускай тут политтехнологи отказывают, как за этим змагаться. Максимум людям варто приходить под выборчие участки. Покуль что мы сходим с того, что и мы запрашаем всех людей до нас, до інших компаний назирания, как они приходили, записывались, мы их научим, и мы будем разом с вами назирать. Покуль что мы сходим с того, что такую максимальность все ж таки нам представят. Потому что, конечно, закрыть уже навод той закрытый процесс от назирания, это, ну, фактично, зусім уже, ну, цалком уже свести это выборы к полной девальвации, навод як административную процедуру, якую улады проводить. Дякую. Дякую великий. Хочу нагадать, что это был первый ток с циклу «Беларусь. Люди. COVID-19», який ладить «Human Constant». Наступный праз месяц. Пишите, калі ласка, про что вы хочете его так само побачить. Вельми моцно дякую Юрасюку Баревичу за удел, за ягоную отказность, Іллі Добратвору за ягоную щирость и правду. Дякую Владимиру, который нам подал премьеру личбов, сумных, але правдивых у тым ліку. Дякую усім удельникам нашего тока, які писали пытанні у чат, які присутничали гэтую гадзіну разом з нами. Дякую Human Константі за гэтую ідею. З вами была Валерина Пустова. Дякую вам усім вялікі, было приємно і плённо.